enkwana nyugwete igoro yomo mwabeka ne yango yarengeri yugiboro ne yango mwata ndi mheshimiwa Fred Matiang'i. Oh, okay. No president yakorigi usino go jumbe obra ibwenza akorigi korangana chungwana tari go jumbe wa West Mugranga akorigi tindu gotaka naira limonto tari korigi kero go kyobo jumbe omo jumbo ruseti wo olengo mo jumbo for the Kenya uruseti wo West Mugirango ngamanya kubikwa asara atorikeira abantu ba West Mugirango nto korikaba mpaka Yesu iranire 30 years agapara agaserika abekuga ari gakura gashibuling enyongore ya nyakuongora galia inche na acha gutabukie pale yo. But imagine inche igora chora tubuno mochumbe nkalinwa eserikali serikali na alikonia ni ya baba ere akarusigwo asobo chumbe lakini akaegwe serikali ekomobo minister serikali ekomobo ambassador ibyakorerete tinkomanya. But the pain y'abantu bane ba West Mugirango neria ligereria kitutu chache north chi project che chilami chibe kiro kigenderete egekwera Japhet Nyakundi no muchumbe bwa serikali omo ambassador yo urengo muchumbe rusitwo inkiangerete aba West Mugirango mbanyora para yaye kuruwa se serikali yaye abigete office inkiangerete obo ambassador bona agucha gwanjobo chairman we party yane musara kiakoria mwana kiakori kororo mpara kiakorusia bujubili lakini Uhuru no Mutenenku. I am asking them deputy party leader ya Jubilee yane nkirana kororo Uhuru oyo no Mutenenku ise no president ne president kamuranje toye chipara gete korwo kamuranje toye chistima gete korwo kamuranje to amali amarube yokorika bali munabasikali korwororo moto nerie mbeo gusiyi igototageta abantu baito banyore position. Mheshimiwa the good news nelinga the 30 kilometers of road chire distributed very evenly and fairly toigore epara ya Magombo gucha Bondeni egere chiro ya Kibirigo ere lockdown chipara chigari chigotirimboka chiagenda Kemera chiagenda Bosongo e market ya Kibirigo bono nibwate highway egocha Nyamira headquarters egocha na Kibirige market eto igorere biashara garia tari igorioka eskuru ya Nyakiure Professor Magoa atangasete nganero ya tanganire in Kenya skuru ya ne ya Nyakiure iparangu tirimbokere ko Kibirigo egenda abunyakiure sukuru yintagete national egenda go chikiambere sobo umurandi ya Rogers uriyo terete nga amangana ngo chenchiale egende soke mutagara 30 kilometers of road bono nalintegete umu president ange chibe Mugichora mba gutwara para ya MP egekogera MP ya Lengo igo ya Lenga se committee ya roads oyo ngombo gichora ariko no arwete gabunso asata correct kinde iga Lenge committee ya roads ne road abegete para bali ndi yonsi ase budget lakini rende mugichora na babekeire epara ekorukorwa abumburia yelami egocha kurulio nyangi esoke bunyunyu abwo mbugichora epare ye kurbondeni igego etabugichora chire nene yabugichora ekuru ku Makairo ige para yelami neta cheto epare yende koru Kebirigo kogenda Nyakiure igego etabu kiambere mbugichora yamanya kogenda uchi so igomba bwate mbabwate oyo nata manyete lakini rende igoba no manyire kuuliza si ujinga igoboro boko ndinga eserikali ye robisi akorama ne yaye nero yibegeto ya inche no musumi
ya nasumira agapara nasumira estima omonyeng'ere nkiatago toruserie para ya yororo atoruserie estima ya yororo atoruserie mirimo yundororo ere no monene takoba personal reasons boimbasa negentegeke lakini nkeriegeke asaba West Mugirango. This is the politics I want us to do in Gusii. Tokora masindano kero kwarige twinki wakorete ncheri ijumbe ne myaka 3 yokande inki nakolire but remember inchekero na achorwa uno muchumbe no mo president yo tiriko mo defend bosa chi budget chi ayebere nchiawa no manyete finance bill 2023 iliangushwa 2024 iliangushwa president Uhuru chi budget chi ayechonsi komi nchia korete gasi nki abegete se constituency ya West Mugirango omujumbo yoko defend na yore chi budget chi ayisano abasindano namotebi ngangari shivulingi gateba nga ekero na rengo mujumbe ngakora keria mujumbo utakungikira inje nabatebirie byanega lero tigatokore contest nki wa korete ekero kwa rengo and that is the business we want in Gusii tochitomori toigwere na kiasensemo kwanza ndagererie interview ya bonsi abanda bana bajubiri ntana ko umera igoko bajubiri otabu atibachumbe bajubiri ebintu byane nakolire onye bakorora umuntu naro okolire kobwa buna nakolire wala na nje onkumwakire kurejo because I mean well for my constituency lakini onye naye toige tinonye ne quarter yebintu lichumbe lyakolire kabo mutanga niko ngakire kura egeko ya that is how countries develop. Tugunde Governor Simbarati okwero ko monogeri bwe mu Gusii bono na ai gwante biringo yondo irirwe kerenyo obekiru ko bo monogeri yo mu Gusii ase a point yeyo inje bono gonde rusi Gusii mbenyamira inje timbwati monogeri kurunyamira kero turatwaro monogeri ntotebe but for now inje gonjo liro ku represent a constituency ya West Mugirango ase kerengaki na keregento igonkorwanie constituency ya West Mugirango egenderere aye uyo konogera abagusii tigana kubanogera asa kubanogera gochia ikia kubanogera timanyeti lakini tigatumanya iga inche kwana buno muwakiri ebyasara byense ya Kenya igo bigokorerwa ase bunge ya Kenya abunche na babunge bande tuikaranste ebyasara byokebe wobo kabira nga inche ngatererete kabira gete ya mbiyo ase katiba yetu ya Kenya mbiyo ro aturusiri estima ya yororo aturusiri mirimo yundororo ere no monene takoba personal reasons boimbasa negentegeke lakini nkeriegeke asaba West Mugirango. This is the politics I want us to do in Gusii. Tokora masindano kero kwarige twinki wakorete ncheri ijumbe ne myaka 3 yokande inki nakolire but remember inchekero na achorwa uno mujumbe no mo president yo